Guys, aku lagi ada di Wingstop. Dan aku mau nyobain Wingstop Chicken yang rasa hickory smoke barbecue. Di sini juga ada banyak promo ya guys. Minumannya juga free refill ya guys. Dan ini ayam pesananku sudah datang ya guys. Guys, ini aku lagi coba ayamnya dan rasa smoky dan manisnya itu berasa banget ya guys. Dan ini kulitnya, dari warnanya aja udah mengkilap ya guys. Dan waktu aku gigit emang crispy banget guys. Ayamnya dicampur pakai saus dari mushroomnya, udah juara guys. Dan ini aku mau nyobain mushroom frittersnya ya guys. Isi jamurnya juga tebel ya guys. Dan pas digigit, crunchy di luar dan lembut di dalamnya dapat banget guys.